Martiñas. Moi boas tardes, estamos encantados de estar aquí unha vez máis, porque, a ver, vos preguntaredes quen era este Beatle Brother. Esta é unha canción moi antiga que compuxen hai 8 anos exactamente, para dedicarlla, cando aínda vivía, ao meu Beatle Brother, que era Fran Pérez Naz. Pouco despois faleceu e coincidiu que con esta canción conseguimos chegar á final do Premio de Galicia Creativa aquí, neste mesmo escenario, gañámolo, e, bueno, sempre quixen, pois, dedicarle este premio a Naz, o que pasa que xusto foi cando faleceu. Pero hoxe é un día especial para nós porque iso, cumprimos 8 anos como banda, nacimos aquí prácticamente, e estamos celebrando pois tamén un pouco a vida e a música. Así que imos con outro tema desa época e logo caerá algunha composición máis moderna. Esta é Rebobina, gravouse no estudio que está aí atrás, porque parte do premio que gañamos ese día era gravar o noso primeiro disco. Así que imos con outro Remember e seguimos para adiante. Rebobina. Eso dicían os sintetizadores. Moitas grazas. Imos cun tema máis actual, que vai ser parte do seguinte LP, Long Play. Un disco longo, de moitas cancións, esperemos. Esta chámase Gran Bola de Lama. Se citaba a ver o tal aquí, Carlos.